Penumpang yang terhormat, saat lepas landas sudah dekat. Silahkan mengenakan sabuk pengaman Anda, menegakkan sandaran kursi, melipat meja, dan membuka penutup jendela. Terima kasih. Dear passengers, in preparation for takeoff, please fasten your seatbelt and make sure your seat back is upright. The table is stowed and your window shade is up. Thank you. Ada accommodation.
Ini foto serpian pesawat Oke, Kak. di lokasi tempat jatuhnya pesawat. Ya. Ada beberapa kapal takbut yang ikut membantu evakuasi. Belum ada korban, Pak, kelihatan. Lokasi jatuhnya pesawat saat ini yang terlihat serbu-serbunya nih. Baru terlihat Serbu-serbu ya? serpian-serpian aja nih, Pak. Ada berapa takbut? 1, 2, Yang terlihat. 3, 4, 5 kita. Sekitar 5 takbut. Oh ini kursi ini. Tuh, saya. Berapa kursi ya?